Teẓriḍ a Aḥlam, ami d tura i yi-d-yuɣal ṛṛuḥ. La xaqeɣ deg uxxam. Teẓriḍ a Samya, yelha lekdeb i wakken ad nsellek iman-nneɣ. Lameɛna i lukan tfiq tmeṭṭut n baba? Am d-iniɣ, teḍra-yam ufrux-nni yezgan di lqefs, yettu iman-is belli yettafeg. Tinna, ahat d tameṭṭut n baba, ulac deg-s ma tkerh-iyi. Acu am d-iniɣ? Tawaɣit tameqqrant, d baba-nni isemḥen deg-i. D acu am iniɣ a Samya? Ad t-id-ihdu Rebbi ar ubrid n lxir. Ncallah. Yaxi tuffɣa neffeɣ-d, meqqar ad nfares taswiɛt, ayen ibɣun iṣar. Amek ara nruḥ? Ad nɛeddi. Aya. Yella kra n leǧwab i m-d-tefka Aḥlam ɣef ccɣel-nni, neɣ mazal? Acu ad am-iniɣ? Nekni nenna-yas. Ɣef wakken d-tenna ur d-telha ara, ad d-teqqar mazal. Acu tt-iṭṭfen imi mazal? Ayen ur tett ara, leɛmer ay leḥḥu. Taqcict mačči am uqcic. D ṣṣeḥ, la d-teqqar skud ur s-tekfa ara, ur yi-d-heddret ara merra ɣef zzwaǧ, ssaɛa-yagi. Ula d lǧehaz werɛad yewjid. Ur telḥiq ara. Meskint mi d-tewwi cehriya ad s-tt-nečč. D nettat i d-iqeṭṭun s axxam. Xas ad s-tekkes aɣbel i wul-is. D ṣṣalḥ ara iqablen kullec. Ad tili akken i s-yehwa. Ma tebɣa ad texdem, ad texdem, ma tebɣa ad teḥbes, ad teḥbes. Ma d ccɣel n wexxam, d taxeddamt ara iqedcen. Dɣa ulac am akka. A wen-ikkes Rebbi aɣbel akka ad tekksem. D lxir n Ṣaleḥ i yezwaren. D ṣṣeḥ, d lxir-is i yezwaren. Ɣas kkes aɣbel a weltma. Ihi akka ara ken-ǧǧeɣ, qqimet i lehna. Qqim ad tfeḍreḍ yid-neɣ. Wellah ma zemreɣ, di lferḥ, ncallah. Siweḍ ihi leɛnaya-m sslam i Ṣaleḥ. Ad k-id-yuɣal i lxir. Lukan ad tt-id-yehdu Rebbi, mačči ad tɛic am sselṭan, kra ur tt-ittxaṣ. Imi akka, ur tufiḍ acu n ssebba ara d-taf, ad tt-id-yehdu Rebbi. Aḥlam, yella wacu kem-yuɣen? Bezzaf fell-i a Anis, wellah ar ɛyiɣ. La tettwaliḍ ula d lkunji ur ten-wwiɣ ara. D ayen isehlen. Awi lkunji, ula d lxedma tenqes. Awa, lkunji mazal. Ḥwaǧeɣ kan kra n wussan i la récupération. Yerbeḥ. Acu kan ma teɣli-d une urgence, am in-ssiwleɣ ma ulac uɣilif. Ih, lḥasun nekk ad ruḥeɣ ad k-ǧǧeɣ. Acu akka wagi? Ttuɣ, wwiɣ-ak-d ciṭuḥ n lmakla deg uxxam, wissen kan ma k-teɛǧeb. Ma yella d iblaḍen i yi-d-tewwiḍ, yerna ad ten-ččeɣ. Ami tura, ha? Ansi d-truḥeḍ? Tesɛiḍ timeddukal? S axxam n Aḥlam i ruḥeɣ. Tuḍen yemma-s, ẓriɣ-tt-id. Ur ttkellix ara fell-i, ur ḥetteb ara d taqcict. Tura tesɛiḍ timeddukal. Zik ttasent-d s axxam, tura kem-ttawint ɣer leswaq. Neɣ nruḥ s axxam-nsen? Acu n leswaq-agi d-yernan? Ah, d kem ṣaffu. Alukan isell baba-m, ad yessiwed idammen-im. Tesɛiḍ lḥeqq. Baba yuɣal mačči d winna n zik. Tesbehbaḍ. Terriḍ am uderwic. Anta i yesbehban baba-m, kemm neɣ d nekkini? Meɛna tesɛiḍ timeddukal, akken ssefraɣent fell-i. Lukan telha teqqim deg uxxam. Ɣef lekdeb d lexdeɛ i tesɛam. Ɣef izumal-agi, ala kemm i iheddren tidet. Medden akk skiddiben. Ẓriɣ, ad d-ikcem baba-m, i s-ḥkuɣ kullec. Ayen akk tzemreḍ xdem-it, wekkleɣ-am Rebbi. Oh, d acu yeḍran akka? Tuɣalemt am umcic ar uɣerda, bezzaf fell-akent, cewwlemt-iyi, cewwlemt axxam. A Samya a yelli, bezzaf i tqebḥeḍ yid-s. Qader-itt cwiya, tagi d yemma-m. Am akken s-qqaren lemtel-nni n zik, iwḥec lfil yerna-d gma-s. Dayen a baba, ɛyiɣ di temɛict n ddaw uḍar. Neflent, tewweḍ tfidi ar iɣes. Iyya-d a baba, i k-d-sfehmeɣ. Ihi, ruḥ hḍer-as weḥd-s, wagi ad ternuḍ sɣur-m. Aya-d ad k-sfehmeɣ. Tusa-d tmeddakelt-is, segmi teffeɣ ṣṣbeḥ armi d tura i d-tusa. Amek, amek? Tenneḍ deg iberdan mebla lɛelm-iw? Ad k-irḥem Rebbi a baba i yeqqaren awal ixenqen ay arwiḥ. Umi tudert am tagi? Ah! Ttaniɣ a baba, uxxam n Aḥlam i Tehlek yemma-s, ruḥeɣ ad tt-ẓreɣ. Yerbeḥ, teslemḍareḍ deg iberdan, yerna tettnaɣeḍ at uxxam. A lqum aṣleḥ, a lqum ur nezmir. Lukan i tella yemma mačči akka. السلام عليكم. Rebbi ad ken-iqenneɛ. Rebbi ad k-iḥedder. Lukan am d-iniɣ, wellah ar tbeddel ṣṣifa-m tineggura-yagi. Mačči akka i kem-ssneɣ. La tettfeǧǧiǧeḍ. Dɣa tura mi d-mmektiɣ, ad n-awiɣ tamɣart n yemma s axxam-nwen. Ɣef wacu? I wakken ad kem-id-xeḍbeɣ. D acu ara k-d-iniɣ? Llant teḥdayin nniḍen. Mačči tiḥdayin i ulac a Aḥlam. Ayen i ḥṣiɣ. Lameɛna, llant u llant. U mačči d aɛraq i yeɛreq. Nekk nniya ters fell-am. Am akken teẓriḍ, nekk kullec d nniya. Nekkini ttwaxeḍbeɣ. Ncallah, ad k-d-ifk Rebbi yelli-s n leḥlal anda nniḍen. Aḥlam, yya-d ad teqqimeḍ yid-neɣ. Ussan-agi i tbeddel akk Aḥlam. Annect-a la ttwaliɣ ula d nekk. Cci-yagi normal. Azul a Murad. Imi tura i fehmeɣ Aḥlam. Akka i tḍerru d win iɛecqen. Ad yehdu Rebbi lɛebd-is. Wagi d awal ara wen-d-iniɣ nekkini. Azul a Samia. Ah, slama. Ça va? Ça va, amek i telliḍ? Labas, alḥemdulillah. Nniɣ-as ɛni tettuḍ-iyi? Semmeḥ-iyi. Armi tqellqeɣ. Semmeḥ-iyi, wellah ma d lɣerḍ. Maɛlic, ulac aɣilif. Lukan ad teẓreḍ. Aya ad neqqim mbeɛd ad nqeṣṣer. Wellah armi d-ufiɣ ssebba. Qrib ur ɛeddaɣ ara. Tikkelt nniḍen nekk ad d-yasen ɣur-m. Ur d-tessineḍ ara. Dinna am d-ini ih, mi d-teffɣeḍ ad texdem ṛṛay-is. Ini-yi-d a Samia, i uxxam-im? Axxam-iw, rẓan-d aqerruy-iw. Ula d argaz-nni, kul ass d aceggeɛ. I kemmini, d acu tettrajuḍ? Gulleɣ, ala tuɣalin ala. Acu am d-iniɣ? Am d-ifk Rebbi lmumen anda nniḍen. Dayen ceɛfeɣ. Zzwaǧ, rriɣ-as tamdelt. Lukan ad d-iqqim di ddunit, ala netta. Ala, ur qqar ara akka Samia. Ur teẓriḍ anida yella leṣlaḥ. Uɣaleɣ kerheɣ yakk lehdur ɣef zzwaǧ. Lukan ad d-iqqim di ddunit, ala netta. Ur qeṭṭeɛ ara layas a Samia. Mazal-ikem meẓẓiyeḍ. Ncallah ad kem-id-iṣaḥ mmi-s n leḥlal. Lukan am iniɣ, ɣef waya i bɣiɣ ad kem-ẓreɣ. Eh, taḥbibt n wul. Ayen umi zemreɣ. Ama d lferḥ, ama d lqerḥ. Ala, mačči d annect-a. D targit i kem-urgaɣ. Lxir, ncallah. Ayagi akk i tettxemmimeḍ fell-i. Walaɣ-kem di targit am akken tkecmeḍ ar yiwen n wexxam. Zzin-as akk ijeǧǧigen mkul ṣṣifa, am akken d tafsut. Deg-s lwerd, lyasmin, rriḥan. Ih, d ayagi i ssarament akk tullas. D nekk ara m-tt-id-yessefrun. D zzwaǧ ara tzewǧeḍ, u ad ǧuǧgen wussan-im, ncallah. Ncallah, ncallah. Aḥlam, ma ur tezmireḍ ara, efk win ara kem-id-iɛawnen. Xtir gar Anis akked Amal. Cfiɣ wwiɣ-ten-id seg uxxam. Anda ddan ihi? La d-yusa azekka ad d-asen ad awin les plans. Sserseɣ-ten dagi di lbiru. Ass-n ass-a ur ten-yerfden. Ɛawed qelleb fell-asen, ilaq ad d-banen. Ini-as i Anis ad d-yaf di lbiru. Tura kan. Ad s-tiniḍ d leǧnun i ten-irefden. Yella wacu i m-iɛerqen ɛni? Subḥan Allah. Siwa afus ma yerfed-iten, cfiɣ wwiɣ-ten-id akid-i. Zemreɣ ad kem-ɛiwneɣ. Ɣef wacu i tettqellibeḍ? Les plans i d-wwiɣ akid-i ṣṣbeḥ. I les plans-nni tufam-ten ṣṣbeḥ-agi? D lewhayem. Tḥeqqeqeɣ belli wwiɣ-ten-id akid-i. Siwa tifin i ilaq ad naf, ha? Yezmer lḥal d wiki. Acu i kem-yuɣen di les affaires-inem i tufiḍ? Mačči tɣelṭeḍ di l'échelle? D lmuḥal. Ad ɣelḍeɣ di kullec, siwa di lecɣal-agi ala. Ḥerṣen-iyi aṭas ɣef zzwaǧ. Xas akken qqareɣ-asen ǧǧet-iyi ad zewǧeɣ iman-iw, ggumman ad fehmen iman-nsen. Xas ulamma d xalti, tebɣa-yi i mmi-s. Tenna-yasen d netta ara iqablen kullec. Rẓan-iyi aqerruy-iw, dayen. Ma tuɣeḍ awal-iw a Aḥlam, ɣas xemmem mliḥ. Taki d leḥyat-im. Waki d zzwaǧ, mačči d llɛeb. U bnadem ilaq ad ixemmem. Ar lwaldin, kulci yeshel. Awi-d kan ad afen nutni iman-nsen. Allah ɣaleb. Ur ten-ttlummu ara. Yeǧǧa-ten lweqt. U nitni ttxemmimen am zik-nni. Xas ad tḥewṣeḍ ad ten-tesfehmeḍ, kif kif. Ẓriɣ, d wagi umi qqaren le conflit des générations. Ad k-id-seqsiɣ a Anis, lameɛna ǧaweb-iyi-d s wul-ik. Ayɣer ɛni yella wasmi cukkeḍ deg-i? Ḥaca. Lameɛna bɣiɣ ad yi-d-tǧawbeḍ keččini. Bɣiɣ ad yi-d-tefkeḍ ṛṛay-ik ɣef zzwaǧ. Ṛṛay-iw? D acu ara m-d-iniɣ? Muqel a Aḥlam. Ad s-neḥseb belli ufiɣ tin yebɣa wul-iw. Ḥemmleɣ-tt, tḥemmel-iyi. Ɛeǧbeɣ-tt, teɛǧeb-iyi. Bṣeḥ ur cikkeɣ ara ad teqbel ad tɛic yid-i. D acu i k-ixuṣṣen? Tesɛiḍ lḥeqq. Ur iyi-ixuṣṣ wara. D axeddam. Ur ttsehhireɣ ara. Ur wwiɣ ara abrid n diri. Bṣeḥ txuṣṣ-iyi yiwet lḥaǧa. Acu ara ternuḍ nnig waya? Ulac aṭas am keččini. Aɣbel-iw d axxam. Ur sɛiɣ ara tamezduɣt. U daɣen acu ara m-d-iniɣ? Ur cikkeɣ ara teqbel ad tɛac yid-i di tmurt. Ma yefka-yak-t lḥal, ayagi mačči d aɣbel lemmer d lebɣi. Kruɣ axxam di tmurt am kečč am medden. U yerna ma txeddmem i sin mačči d aɣbel yakk. Wagi d ṛṛay lɛali. Ah, amek a Dda Ṣaleḥ? Ah, ɣef ixeddamen-agi kan. Ah, llan xeddmen normal, ṣṣbeḥ-agi. Uɣalen ḥebsen. Ɛna qqaren ur nettkemmil ara lxedma, ḥaca ma ternam i lexlaṣ. La, acu akka i d-iniɣ. Ara ɛerḍeɣ acu am sfehmeɣ yid-sen, gummaɣ. Ḥaṣun wagi d awal-nsen aneggaru. Ah. Ur ttɛeṭṭil ara ihi. Ah, yerbeḥ. Ah, wah. Kkret ɣer lxedma. Neɣ dayen? Mi nemsefham uqbel ccuruṭ-nneɣ, umbeɛd ad nuɣal ɣer lxedma. Ah ouais. Nessen akk taḥkayt-agi. Ass-agi ad d-yas ad tt-nefru yid-s. Ṣaḥa ya Rebbi. Akka wen-ihwa. Dɣa atan iwweḍ-d, ha? Ḍebbret iqerra-inu. Mi d-iruḥ msefhamet yid-s. Ala, slam a Dda Ṣaleḥ. La, slam. Ah, slam. Acu akka yellan akka? Ah, dayen, tefra. Ihi, slam. Ah, ǧu, ǧu, ǧu. Acu diɣ? Ah, niwra. Ah, nemsefham belli mazal ur tefra ara. Ha? Ɣilen d aḥuccu ttḥuccuɣ idrimen am leḥcic, neɣ? Neɣ deg lbir ad ten-id-qqazeɣ. Meɛna, Ẓriɣ anwa i ixedmen taxazabit-agi. D axabit-nni uɛessas-nni dagi, yeṭṭef yettaker uzzal. Eh? Yettaxer, yebɣa ad yeglu s wiyaḍ. Ih, xas in-asen. Win yebɣan ad yexdem, ad yexdem. Ma d wayeḍ, tawwurt telli, am wid ara ixedmen. Yernu, tameddit-agi ɛeddi-d ar lbiru. Ur nebɣi ara, azekka leḥsab-is. Yerbeḥ. La sala da sal. Walu. Muqel, muqel! Ur yefki ara même pas lqima. Nniɣ-ak, amek akken s-yenna winna, d Rebbi i yetterẓiqen. Ana tleɛbem s uɣrum-nwen. Ana ad txedmem akken ihder Rebbi am kenwi am lɣaci. Ur ttaǧǧa yiwen ad d-yekcem. Ur stufaɣ ara. Yernu tawiḍ-aɣ-d acu ara nsew. Yerbeḥ. Yemken a Ṣaleḥ. Ah, wah. Kemmini mačči kif kif. Kemmini n uxxam. Yernu kan tuɣeḍ awal-iw, tili aql-ikem-id deg umkan-iw. Ar d ifak lkunṭra ad waliɣ. Wellah rxas. Aql-i ḥeṣleɣ dayen kan. Les projets sya, lxedma sya, wellah ma qḍɛeɣ. Ttnadiɣ win ɣef ara ttekleɣ. Neɣ tin ɣef ara ttekleɣ. Wellah rxas xemmem. Ssarameɣ ad tbeddleḍ ṛṛay-im. Wissen kan ma trebḥeḍ fell-i. Ma ad rebḥeɣ fell-am. Ay d mi bɣiɣ ad kemmleɣ amecwar. Ɣur-m ihi, xas xemmem, terreḍ-iyi s lǧawab. Ncallah ad tbeddleḍ ṛṛay. Yerbeḥ. Ṣaḥ. Nehar iruḥ akk leɛqel-iw. Ah, ncallah d lxir. Nniɣ-as, ma ad afeɣ ar ɣur-k 50 melyan. Hey, d aɣbel. Ha. Ha-ten-i. Meɛna ur ttsetḥi ara. Ma teḥwaǧeḍ kter, ad m-d-rnuɣ. Akka. Fehmeɣ-kem. Ha-ten-i lxemsa-nni. Ṣaḥit. D areṭṭal kan, ad k-ten-id-rreɣ. Ruḥ si leɛqel-im, ula d kemmini. Akka lawan-agi ḥemmleɣ lebḥer. Medden ma steqsaḍ-ten, kul yiwen amek i t-iḥemmel. Nekk ḥemmleɣ-t mi ara ihaj cwiya. Teẓriḍ, nekk mi ara ttwaliɣ ɣer lebḥer, amzun d udem-im i ttwaliɣ. Mi ara waliɣ ɣer waggur, ar yiṭij, dima d ṣṣura-m i d-yettasen deg lbal-iw. Yusa-d si lbal-ik acennay bla ṣṣut? Ur yelli wira. Akken nekkini bla kečč. Teẓriḍ, ddunit mebla leḥmala, am wakal ur nekriz ara. Ttḥini-yi, xuṣṣeɣ yiwet lḥaǧa. Tusa-d si lbal-iw. Aha kan ini-d acu-tt. L'appareil photo. L'appareil photo. D tin i d-yenna wul-iw. Anis! Anis! Acu tettxemmimeḍ? Wellah ar am lkas. Yewwi-yi leɛqel-iw. Atan weḥd-m ayen i d-tusiḍ ass-a. Anda d-tewwiḍ ara yid-m tameddakelt-im? Ala. Ad m-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Ccɣel-nni n ubrid iɛeddan cwiya-t kan. Mačči d aɣbel. Tella lḥaǧa d lɛali-tt mliḥ. Ma nekk mi d-tesqam ɣlayet. Idrimen mačči d aɣbel. Acu d-tenniḍ? Nniɣ-am-d yakan, idrimen mačči d aɣbel. D yiwet n teḥcict tettili di ṣṣeḥra. Mačči d lawan-is tura. Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan ɛyiɣ deg uraǧu a Lalla Dehbiya. Xdem-iyi-d lḥaǧa tura, akken d-tesqam ad tt-xellṣeɣ. Ad muqleɣ ma yella wacu yellan dagi ɣur-i. Kemm d zzher-iw. Tella, wellah ad as-tiniḍ d kemm ara tettraǧu. Ad tt-awiɣ tura. Idrimen wejden. Taḥcict-agi ad tesxelṭeḍ akked ciṭ n leɛqaqer. Wigad-agi sɣur-i. Ddez-iten mliḥ. Xdem-iten di lmakla i yesɛan aseqqi. Meɛna ḥader ad am-ifiq. Acḥal i d lḥeqq-im? 2 imelyan kan. Imi Fayza i kem-id-iwwin d tamusni. Bismillah. Ad m-yefk Rebbi lebɣi n wul-im. Rnu wiki sɣur-i. Ad kem-iḥrez Rebbi a yelli. Aɛṭikem ṣṣaḥa. Ih akka. Ǧǧiɣ-kem di lehna. Ad iketter Rebbi timital-im. A Fayza, ɛiwen! Aḥlam tuḍen! Aḥlam, acu i kem-yuɣen? Xir ncallah. D ɛeggu kan i teɛyiḍ, steɛfu. Ɣiwel, ruḥ awi-d lkas n waman. Aql-aɣ dagi ur kem-nettaǧǧa ara. D lmakla i ččiɣ i yi-ixedmen akka. Efk-as ad tsew. Fiḥel, fiḥel. Segmi d-rriɣ, ça va. Lḥemdullah. Xelɛeɣ mi d-walaɣ allen jeɛlent.